Хар джыл сайын да бизни республикада джылны аллына башлаб, орта школлада аскер-патриотлукъ бла бирге ана тилни айлыгъы болуучанды. Анда сабийле ата джуртларына кертиликлерин билдире, къазауатлада къралларын, туугъан джерлерин джауладан сакълагъан къызла бла джашладан юлгю ала, тюбешиуле къурайдыла. Джюгютей районну Гюрюлдеуюк элини орта школунда бюгюн быллай ишге аталыб уллу джыйылыу болду. Школну аллында къабыргъагъа Уллу Ата джурт къазауатны эмда уруну ветераны Ёзденланы Ханафийни Ёзденни джашына мемориал къанга ачдыла. Уруну, къазауатны да ветераны Ёзденланы Ханафий бла аны юй бийчеси Назифат 10 сабийни асыраб, барысын да окъутуб, билим алдырыб, кеслерини усталыкълары бла къралыбызгъа джарагъан адамла этиб, урунуну тюз джолуна салгъандыла. Бюгюнлюкде аланы туудукълары туугъандан туугъанла да 100-ден аслам болгъандыла. Гюрюлдеуюк элде джангы ишленнген школну аллына келген адамла, сохтала, устазла да Ханафийни мемориал къангасын ача, аны юсюнден кёб джылы сёзлени айтдыла. Бери мемориал къанганы ачылыуу къууанчына бу школда окъугъан къызчыкъла бла джашчыкъла, Ханафийни туудукълары келиб, назмула окъудула. Был дважды ранен он, поправился и в строй, и вновь в бой с врагом. Мой дедушка — герой. Когда война прошла, не отдыхал мой дед. На мирные дела потратил много лет. Берут своё года, болеет дед порой. Но для меня всегда мой дедушка — герой. Ёзденланы Ханафийни юйдегисинден уллу джашы Шогъайыб бизге атасыны юсюнден да хапар айтды. Эм биринчи мен билдирирге излейме ма былайгъа джыйылгъан джамагъатны. Бизни джумушубузгъа, бизни атабызгъа ма бу джумушну этиб айланнган джамагъатха ыразылыгъымы. Бизни юйдегиден, Ёзденлени тукъумдан. Бек, Аллах саулукъ берсин, бек ыразы этдиле бизни, Аллах ыразылыгъын тапсынла. Хар атлагъан атламлары бла, къаллай бир атламны атлаб келген эселе, аллай бир игилик, ашхылыкъ Аллах юйлерине, юйдегилерине берсин. Бары да юйлерине, сабийлерине, туудукъларындан къууансынла. Атабыз джумушакъ адам эди, иги адам эди, тынч адам эди. Адамла дауур этиб эшитмегенме, не башхаладан, не кесим кёрмегенме. Аллай адам эди. Ёзденланы Ханафий урунуну эмда ана тилин бек сюйген, кесини джигерлиги бла да атын махтау бла айтдыргъанды. Уллу Ата джурт къазауатны аллындан башлаб ахырына дери къолундан сауутун тюшюрмей, Берлин шахарны алгъан джигит джашланы арасында къолуна къызыл байракъны алыб, бир юйню башына чыкъгъан джашыбызгъа быллай сый бергенлери ючюн сау болсунла. Аны джашау джолу ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю, дейди Тебуланы Шамил. Ёзденланы Ханафий Ёзденовични джашауу, биографиясы, ол миллетибизни биографиясыды. Къуру кесиники тюлдю. Къазауатда да не зат адамла болгъаныбызны кёргюзтгенбиз. Ишде да кёргюзтгенбиз, Азияда да кёргюзтгенбиз. Биз ишлеген миллет болгъанбыз ёмюрюбюзде. Кесибизни къыйыныбыз бла джашагъан миллет болгъанбыз. 10 сабийни ол заманда, ол къыйын заманда, къазауатдан сора барын да ёсдюрюб, окъутуб, джашаугъа тюз акъыл бериб ийген, джандетли болсунла ата да, ана да. Ёсюб келген сабийлеге ма бунуча болургъа кюрешигиз, мундан билигиз, эшитигиз, быллай адамларыбыз да болгъанды деб, биз юлгюге этебиз ма бу этилиннген джумушланы, ёсюб келген сабийлеге кёргюзтюр ючюннге. Терс джол бла бармагъыз, ма бу ата-ана, къарт ата, къарт ана баргъан джол бла барыргъа керекбиз деб. Бюгюн ёсюб келген джаш тёлюню джашау джолу рахатлыкъда, мамырлыкъда ётсюн. Быллай джарыкъ джашау ючюн джанларын, къанларын аямай кюрешген аталаны атлары унутулмай, ёсюб келген джаш тёлюню джюреклеринде джашарыкъды. Бюгюн муну бла къалмай, школну залында Джёгетей Аягъы районну сегиз школну окъуучуларыны ана тилни юсю бла конкурсха къошулгъандыла. Джыйылгъанланы аллына чыгъыб, республиканы Къарачай-Алан халкъ джамагъат организациясыны тамадасыны заместители Боташланы Сулеймен сёлешди. Ана тилибиз. Бизден сора къайсы миллет тилине ана тил деб сёлешеди? Бир миллет сёлешмейди. Родной язык дейле, не, дагъыда башха тюрлю айталла. Ана тил деб. Только бизни биз. Конкурсну башлаб, Джёгетей Аягъы шахарына биринчи номерли лицейни къызлары бла джашлары миллетибизни уллу Ата джурт къазауатда джигитлик этиб, уллу кърал саугъаларына ие болгъан джашларыбызны суратларын къолларына алыб, алагъа джазылгъан назмуланы окъудула. Конкурсха хазырланнган сабийле юслерине аскер кийимлени кийиб, Багъатырланы Харунну юсюнден этилген джырны джырладыла, джигитликлери юсюнден джазылгъан назмуланы окъудула. Урушланы кёзюуюнден сахнада сценачыкъланы салдыла. Сабийлени джырлагъанларына, назму айтханларына къараб, жюриде олтургъан устазла, джамагъат-политика къуллукъчула, кёб джылланы быллай къурау ишлени бардыргъан адамла тыйыншлы багъаланы саладыла. Айхай да, къысха заманны ичине сабийлени быллай ишлеге юретген да тынч тюлдю. Ма сёз ючюн, юслерине да миллет кийимлени кийиб, сабийлени айтханлары джюреклени теренине киредиле. Окъла тийген сабанлада топну обуу ма бюгюн да табылгъанын. Атылса да сабанлагъа мюрзеу, урлукъ, бюртюк сютден алай толу толмагъанын. Унутмайыкъ. Уруш болгъан кёб джерледе джигитликге эсгертмеле болгъанларын. Джукъланмайын джулдузлача ёлгенлени, джан аямай, джуртну сакълай джаннганларын. Унутмайыкъ кёз аллында эсгертмеге тепленип тургъан джаяу джолланы, ол джашлай кетген сабий джюреклеге сыйлы гюллени салгъан къолланы. Унутмайыкъ. Биз бери конкурсха келген къызчыкъла бла танышабыз. Атыгъызны, тукъумугъузну бир айтыгъыз, къайдан келгенсиз конкурсха? Мен Гербекова Самирама. Биз келгенбиз Джёгетейден, первый лицейден. Мен Айдарукланы Амирама. Биз первый лицейден келгенбиз. Джаратдыгъызмы ма быллай конкурсну? Хоу, джаратдыбыз. Хо, джаратдыкъ. А къалай окъуйсуз анда ана тилни? Китапла школда затда окъуйбуз. Библиотекада затда окъуйбуз? Окъуйбуз. А устазыгъыз а кимди? Надежда Магомедовна. Надежда Магомедовна. Къайсы классда окъуйсуз? Седьмой А классда. А бу джырланы, къайдам, джырланы, тепсеулени затны юренемисиз? Адетге, намысха айтамыла сизге? Хоу, юренебиз, бюгюн да джырлагъанбыз. Къарачайны къаплан кёллю уланы. А кёп адам окъуймусуз бу школда? Бизни классыбызда барысы да къарачайлыла. Къарачайлыла болгъанлыкъгъа, окъуймусуз ана тилигизни? Хо, окъуйбуз. Бюгюн былайгъа къуру элледе окъугъан сохтала болуп къалмай, шахарда джашагъанла, окъугъанла да келгендиле. Аланы ана тилде сёлешгенлеринден да белгили болады. Мен кесим ма бу Гюрлюлеуге элденме. Бу конкурсха биз эртден бери да хазырланнганбыз. Къайдам. Джаратдынгмы? Бек аман аламат болду. Джаратхан да этдим. Неси да иги. Энди уаллахи, ана тилни иги билир ючюн, сени кёзюнге келгенде, не этерге керекди? Окъуймуса ана тилден китапла, къайдам, сёлешемисе ана тилден затдан, орусча болмай? Сёлешген да этебиз, окъугъан да этебиз. Хар ыйыкъ сайын да болады ана тил бизде. Ма бу конкурсда биз тюрлю-тюрлю назмула да айтдыкъ, джырлагъан да этдик, пьеса да этдик. Хар нени да джарашдырдыкъ, къайдам. Мындан ары энди, сёз ючюн айтайым, ана тилни терен билирге излеймисе, адетни, намысны, къайдам, барысын затны ана тилде юренесе да. Мындан ары да, Аллах айтса, теренден терен билип, къалгъанлагъа да юретирча, Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Сабийлени айтханларына кёре, школда ана тилни окъургъа, билирге, ана тилде сёлеширге сюйгенле да кёпдюле. Ол бизни барыбызны да къууандырады. Байрамукъланы Луаза. Сен тынч джолну сайламадынг джашауда, тукъумунга бир кир тамгъа салмадынг. Сен этгеннге ким эталыр гурушха, къыйын кюнде табылмайын къалмадынг. Тукъумунгда джашла тууп ёсселле, сенде къанны мен кёреме алада. Керек болуп къалса бюгюн миллетге, сенден юлгю аллыкъларын билеме. Бек кёп адам борчлуду сеннге, билеме. Къорууладынг Къарачайны басханны. Миллетингде зарлыкъ, сатлыкъ болмаса, бегитир эдинг деменгили чеклерин. Сенде болгъан ёхтемликге, тюзлюкге, сый бермей бандит дейле атынга. Талай заман керек болду тюзлюкню кюню тийип джарытырын таулагъа. Къара тубан басарыкъ эди тауланы, джигит джатдай, сен джигитлик этмесенг, кюн джарыгъы джарытыр эди тауланы, сатлыкъ къолдан алай джашлай кетмесенг. Ёзенледе рахатлыкъны джакъладынг, урушлада тенглеринги сакъладынг. Джигитликге туугъанынгы биле эдинг, тау джуртунгу кесингден бек сюе эдинг. Аямадынг сен джанынгы, къанынгы, гёзет этдинг джашауунгу миллетге. Бюгюн кюнде джаш тёлюге юлгюсе, Къарачайны джигитисе, кюзгюсе. Къарачайны шахарында эсгертме салгъандыла тукъум джашла, туудукъла. Кеч болса да, тюзлюк сени джокълады, тюзлюкню уа заман кеси джакълады. Сенден кенгде къалгъанма, анам, алай болур эди арзуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да джюрек джарсыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да джюрек джарсыуум. Эки джигит аскерчи, къарачай джашла, Къайыркъызланы Кичибатыр бла Къаракетланы Юнюс, къазауатны ал кюнлеринден къуршаудан чыгъа, бир-бирине тюбейле. Белоруссияда, Борисов шахардан узакъ болмайын, экиси партизанлыкъ этиб айланадыла. Ала бир кере конвойну къырыб, тутулуб баргъан коммунистлени, комсомолчуланы башларына бош этедиле. Аланы атлары Лёня Чёрный, Коля Чёрный деб халкъгъа белгили болады. Кичибатыр бла Юнюс чегетни джырыб барадыла. Экиси да тынгылау ийгендиле, сагъышлыдыла. Табигъат да тюлдю рахат. Сакъ болугъуз дегенча, Кичибатыр бла Юнюсню аякъ тюблеринде чапракъла бир тюрлю шыбырдайдыла. Кечегиде уа аллынга тюртюлгенни кёрлюк тюлсе. Джашла уа барадыла. Ала талай айны ичинде чегет джашаугъа, чегет джолоучулукъгъа уста болгъандыла. Чегетни теренинде уа этген джол бючюклерине уа кёзлерин байласала да барлыкъдыла. Энди бу кечегиде барыб аллына тюртюлмесек, бир зат да кёрлюк тюлбюз. Таб бир-бирибизни да табалмай къаллыкъбыз. Былайда адам болгъанына ишенесе да? О, ким эсе да барды. Да, кел сора. Олтурайыкъ да бир. Келди бу. Кимсе сен? Чыкъ бери. Къачаргъа умут этме, джетерикбиз. Биз эки кесек былайда бар. Сиз кимсиз? О, бизни ким болгъанын билир керек. Айтайым, ийнеклерибиз тас болгъанда, аланы излей керек. А энди чыкъ бери, тур къолунгу. Ай, иги джаш, сен иги джаш. Кечегиде кесинг джангыз келгенсе? Анда, неме, сюелиб келгенлей да. Да, былайда алай узакъ бармай, нагъашчыны юйю бар эди. Ары барайыкъ, анда да сёлеширбиз. Не болгъанды, джюрюялмаймыса? Барама, барама. Былай, Юнюс, къарангы чегетни иеси, партизан. Былайда узакъ бармай, нагъашчыны юйю бар эди. Ары барырмы эдик? Хо, барайыкъ. Сизни партизан отрядыгъыз узакъдамыды? Охо, ол узакъды, ары бараллыкъ тюлбюз. Мен арымагъанма. Сизге барыргъа керек эсе, барыгъыз. Мен былайда джукълаб къаллыкъма. Да, теричик, джюрюялмагъанынгы эрте айтсанг, а? Къалайды, табыб боламыды? Огъай, бек табды. Билемисе, сенича гитчечиклени мен былай кёлтюрюб айланыргъа да бек сюе эдим. Ма, былай джатыр. Кийимлери да къайдады бу джазыкъ сабийчикни? Ол аякъларына джараларын кёремисе? Анга бир зат бир джакъ, мен лампаны джандырайым. Абадан класслада окъугъан жаш адамла кеслерине фахмулукъларын кёргюзюп, жыйылгъанланы кёллерине жетедиле. Ана тилни юсюнден быллай конкурс болгъанына къуру бизни республикада болмай, башха тыш къралладан Къарачай-Алан халкъ жамагъат организацияны исполкомуну члени Ёзденланы Шарафутдиннге алгъышлау телеграммала жибередиле. Бек сау болугъуз. Мен айтырыкъланы, заманыгъызны алмайым, уллу къарнашым Шогъайып айтханды. Менден эсе ары билесиз хар затны, кёп жашагъыз. Мен айтырым, Къоркъмазланы Салиманы сёлешгени, жюрюгени Шамаланы Медиханы ученицасына ошатама. Мексикадан халкъла арасы шохлукъну жюрютген тиширыулада ана тили юсю бла быллай ишге этгенлерине бюсюреу этдиле. Имени Ханафи и Назифат Узденовых. Это очень здорово, что вы изучаете родной язык. Это даёт вам возможность знать свои корни, изучать свою культуру. Открытие мемориальной доски в честь героического защитника Отечества в Великую Отечественную войну. Ханафия Узеновича Узденова. Felicitamos a toda la familia Узденова por este gran hombre que formó parte de su familia. Поздравляем всю семью Узденовых за этого замечательного, великого человека. No hay duda de que grandes hombres forman pueblos. Нет сомнения в том, что великие люди формируют народы. Y esos se encuentran trabajando por bien de toda su gente. И они работают в пользу всего своего народа. Por eso, los invitamos a participar también en el concurso de NAI, idioma nativo. Также мы приглашаем всех на участие на конкурсе по родному языку. Къызыл-Къала элде орта школну бошап, бюгюнлюкде иши бла тыш къралда тургъан Лайпанланы Билалны «Ууч топуракъ» деген назмусун Айвазланы Камила окъуйду. Андан багъалы зат жокъ дунияда, журтсуз къалгъан аны кёргенимде, журтума, халкъыма тюз болургъа кюрешдим. Къазауат ёртени не терслик тютюню, жабалмадым мен тек анамы тюрсюнюн. Къыйналгъан, ачылгъан кёзюмде ол, «Балам», деп келип къатыма сюелди. Ууч топуракъ, анамы тюрсюню, къайтып элден жазылгъан къагъытла. Кёп къыйынлыкъны бойнун бурургъа эс да, кюч да бердиле манга. Оноуландан тогъузу жыгъылгъан жерде алгъа барыргъа борбайым жетди эсе, аны ючюн да ыразылыгъым туугъан атама, анама, журтума. Не жашырыу, мен да къоркъдум ёлюрге, сакъат болуп къалыргъа да. Алай а барындан да бек къоркъгъаным, Къарачайгъа тамгъа тюшюреме деп. Жигитни махтауу къралгъа, дуниягъа, къумукъну бедиши юйюне, элине. Артыкъ да батыр болургъа кюрешдим, сакъ болгъанда миллетиме. Ич жау бла тыш жау, эки тирмен ташча, ун этерге излесе да бизни, баш тюзюрге ийнаннганлай турдукъ. Бошламадыкъ кесибизни, ташламадыкъ эсибизни. Сусап узатхан таулу тиширыу, махтаугъа тюл, сеннге терилди. Кёлюмде иги болгъан кюнледе да тау башлагъа, хурзукъгъа термилди. Жылы, чыны бла да эм тамадагъа. Тауланы генералиссимосу Минги таугъа сый берип, аскерчича ётдю. Ана тилими мен да бир сёзю, ата журтуму мен да бир ташы. Къолдан келгенча къуллукъ этдим. Чырт да мени ишегим жокъду жашарына халкъыбыз, тилибиз. Аны ючюн этдик къазауат, аны ючюн къырылды кёбюбюз. Къазыкълыкъ эталмагъан чубукълукъ этсин. Алай эшиледи чолман, алай сакъланыр тауланы бачхасы. Къазыкълыкъ эталмагъан чубукълукъ этсин. Ана тили конкурсуна къошулгъан сегиз школну сохтасы 100-ден аслам окъуучу ана тилге кеслерини сюймекликлерин кёргюздюле. Жёгетей Аягъы районну администрациясыны окъуу бёлюмюню тамадасыны заместители Мамаланы Асият ачыкъ жюрегинден сохтала бла устазлагъа эмда конкурсну къурагъанлагъа уллу бюсюреу этди. Багъалы адамла, жыйылгъанла, къонакъла, устазла, сабийле, барыгъызгъа да бек уллу сау болугъуз. Къайдам, бек уллу ишни этгенсиз. Бары ма бу бюгюн бу школну тамадасы Адилет Бекмурзаевич Москвагъа кетип турады. Анга да, коллективине да, биринчи айтырым, коллективине да, ма бу къызлагъа, жашлагъа, сабийлеге бек уллу ишни этгендиле. Мен бу коллективде ишлеп кетгенме, билеме болумларын да къызланы, бек сау болсунла. Барыгъызгъа да ыразылыгъымы билдиреме. Къууанч жыйылыуну аягъында гюрюлдеуюк школда гитчелигинде окъуп, уллу Ата журт къазауатха кетип, анда да 4 жылны уруш этип, хорламны кюнюне Берлинде тюбеп къайтхан жаш Ёзденланы Ханафийни мемориал къангасын такъгъанларына къууана, аны юйдегиси, жашлары, къызлары, туудукълары сахнагъа чыгъып, ана тилни конкурсуна къошулуп, махтаугъа тыйыншлы болгъанларына да къууана юйдегини атындан Ханафийни туудугъу, кеси да бу школну бошап, бюгюнлюкде Водораздельный элде устаз болуп ишлеген Аполланы Халимат, Боташланы Абдырахманны къызы, кесини жюрек ыразылыгъын билдирди. Халкъыбызны уллу эллерини биринде, Гюрюлдеуюкде, ма бу тамаша, жангы ариу школ мекямда миллетибизге, бютюн да бек ёсюп келген жаш тёлюге керекли жыйылыуда болгъанбыз. Ана тилибизни ёсдюрюуде, сакълауда бизни бек уллуду борчубуз. Бюгюн устазла бла сохтала бу ишде кеслерини жумушларын бек мийик даражада кёргюзтдюле. Алагъа жюрек ыразылыгъыбызны билдире. Бютюн да бек, мындан ары да бюгюнча ма быллай къууанчланы бардырыуда, ана тилибизни ёсдюрюуде, сакълауда болушлукъгъа, Ёзденланы Ханафий бла Назифаны туудукъларындан, туугъанларындан саугъа — ноутбук. Разы болугъуз. Этген алгъышла къабыл болсунла, бек ариу сёзле айтылгъанла. Бизни школубузну эшиклери хаман да ачыкъды. Келген адамланы къууанып алларына чыгъарыкъбыз. Келигиз хаман да, биз сизни сакъларыкъбыз. Сау болугъуз сиз да. Узденланы Ханафий, Къарачайны батыры, гюрюлдеуюк ёсдюрген СССР-ни тулпары. Ана тилим, жаным, тиним, сеннге дейме, жарыкъ кюнюм. Ана тилим, ёсериксе жаш тёлюню къулачында, мийик кёкге жетериксе миллетлени къууанчында. Эки тосонсу ала, алма бёрю ишие, акка кийик тюшюе. Жу, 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 ала, эки чычхан суу ала, анжа бозла бишире, акка кийик тюшюре. Босагъадан абына, сакъатчыгъы къабына, тыгъы-тыгъы этейим, аккачыкъны бирчик тепсетейим. Па, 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 пахан, сары теке, бурма теке, ууакъланы бакъыра, эчкилени чакъыра. Ёзденланы Ханафийни юйюрюнден, юйдегисинден ма былайгъа ма бу жумушну этип айланнган ма бу адамлагъа ыразылыгъыбызны билдиребиз. Аллах барыгъызгъа да саулукъ берсин. Ма быллай жумушлагъа баргъандан уллу къыйынлыкъ биригизге да Аллах бермесин. Барыгъызны да юйюгюзден, юйдегигизден, быллай балачыкъларыгъыздан, туудукъларыгъыздан Аллах къууандырсын. Не иги муратларыгъыз бар эсе, ма былайгъа жыйылгъан жамагъатны, ма бу жумушну этип айланнган миллетге, ма бу жумушну юсюнден айланнганлагъа Аллах ол муратларыгъызгъа толу жетдирсин. Гитче балачыкъларыгъызны, туудукъларыгъызны къууанчын кёрюрча саулугъугъузну Аллах берсин. Аллах къыралларыбызгъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Гюрюлдеуюк школгъа келип, Жюгетей Аягъы районуна сегиз школну сохталары быллай ана тилни конкурсуна къошулгъанланы барысына да «Къарачай-Алан» халкъ жамагъат организацияны къуллукъчуларындан махтау грамотала бла саугъала бердиле. Быллай уллу магъанасы болгъан ишге кесини уллу юлюшюн къошхан Россия Федерацияны Жазыучулары союзуну члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, республиканы Къарачай радио бериу бёлюмюню тамадасы Къаракетланы Салимагъа да уллу бюсюреу этдиле. Саугъаланы тышында да хар бир сохтагъа къарачай тилге кёчюрюлген 65 мультфильмни флешкасын бердиле. Ол бир жаны бла сабийлеге бек сейир кёрюнеди. киногъа да къарай, ана тилге да юрене барыргъа уллу себеплик табарыкъды. Мен аланы барын да Ёзденланы Ханафи бла юй бийчеси Назифатны юсюнден айтырым келеди. Джандетли болсунла, кеслери кетгенден сора да ол огъурлу юйдеги 10 сабийни ёсдюрюп, джашауну тюз джолуна салып кетген ата бла ананы эсге тюшюре, аланы юйдегилери, сабийлери, туудукълары къурагъандыла ма бу эришиуню. Ол биринчи кере бардырылады быллай джумуш. Ана тилни эришиулерин эте тургъанлыгъыбызгъа, ма былай бир юйдеги къурап, талай школ, сегиз школ къошулду райондан, 70-ге джууукъ сабий. Ма аланы арасында бир джангыз бир сабий да кетмеди. Не саугъасыз, не ёчсюз. Ол бары да кюч-къарыу да излеген, къайдам, джоюм да излеген ишди да, ма ол ишни биринчи болуп этдиле была. Мен оюм этгенден, ызы къалын болур деп ышанама. Башхала да андан, иги затдан иги юлгю алып, мындан ары андан да кёп ишле этиле барырла деп, ана тилибизни юсюнден. Мен анга бек ышанама. Джашасын, джашнасын ана тилибиз, миллетибиз. Алчылыкъны алгъан школланы директорларына, устаз коллективлерине да махтау къагъытла бла саугъала берилди. Къарачай-Алан халкъны исполкомуну члени Ёзденланы Шарафатдин къарачай атланы юсюнден джазгъан джангы китабын школну коллективлерине саугъагъа берди. Ишни аягъында биз Къарачай-Алан халкъ организацияны тамадасыны заместители Боташланы Сулейман бла да ушакъ этдик. Бюгюн Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешикни аллай мураты бар эди. Джигитлерибизни кюнюне, 9 декабргъа аталып, алагъа былай бир кесибизни ана тилибизде бир конкурс ётдюрсек деп, ол акъыл бла оргкомитет къурайбыз. Ол оргкомитетни юсю бла Ёзденланы тукъумларыны болушлукълары бла бюгюн келип Гюрюлдеуюк школда, Джёгетей районну, саулай районну юсю бла Гюрюлдеуюк школда бюгюн конкурсубузну ётдюрдюк. Конкурсну магъанасы ол эди: джигитлерибизни атын белгили этип, алагъа сый берип, къралны джакълагъан адамларыбыз бла да, аланы да унутмай, эсде тутуп, джаш тёлю, аланы юсю бла джигерликге да, къайдам, ёхтемликге да, джуртларын сюймекликге да юренирча, билирча, кесибизни ана тилибизде, тилибиз да унутулмазча, тилибиз да сакъланырча этилген джумушда келдик, этдик, кёрдюк. Ёсюп келген тёлюню, сохталаны да, аланы хазырлагъан устазланы да этген къыйынларын кёрдюк. Машалла, сабийлеге, бары да кеслерини тилде, ана тиллеринде джумушну бардырдыла. Джырлагъан да этдиле, назму да айтдыла, сахнада оюнла да этдиле, кеслери ана тилде. Джангыз бири джокъ эди, ангылаймыса, былай тилин чанчакълап сёлешген, кесини ана тиллеринде бек ариу сёлешди, къууандырдыла. Биз да муратыбызгъа джетдик. Иншааллах, быллай сабийле, тилни былай билгенле, ала да ёсюп келген тёлюге, кеслерини ызындан келгенлеге да бу тилни джетдирип, тилибиз сакъланнган да этер, андан да билимли болур. Джигитлерибизни да, къралыбызны сакълагъан да, не тюрлю да къазауатда айланнган адамларыбызны да унутмай, алагъа да сый бере джашау эте барырла деп кёлюбюзге келеди. Сёзсюз да, быллай ишлени сабийлени арасында болгъанларыны уллу магъанасы барды. Ала ана тилге юреннгенден сора да миллет кийимлени киерге, адетни, намысны тутаргъа, къартны, джашны да сыйларгъа, кесини туугъан джерин, джуртун да сюерге уллу болушлукъ этерикди. Сау болсунла устазла, аланы къыйынлары сёзсюз да чексизди. Ала берген билим бла джуртубузну къызлары бла джашлары бюгюн да джашауубузну игиден иги этерге кюреше барадыла.